Leikashiya ima Tangkhul ramnao saikorali ringkaphā salam hāngchiphungda lei. Kachiwuivang khala jiakha, okathui achikum achithek mati vāshungda COVID-19 kazāt kashi hi mayaosangda khalei, mataisangda khalei, chuikā mamangda khalei atam hili, Varivarāwui lumashan khami mangā eina Tangkhulnao khipālikha kathi kazār shokhaowa kaji mashāngasakla, arui rāshungda ana kankhami, ngākkhami chiwui vang kachangkhat Varivarāli ningshiya. Yaokhoma akha sākida khalei atam hitharan, ina wuk khanangmeikap kaja kala ning kharikta pamda khalei hi khikhala jilaga, iwui yaonao akhana huikhame masamphangla, Jishuli masamphangkhuila thihaoki kaji hi chomda wuk khanangda seihā sāya. Chieina hikathā kasak atam hitharan, ngachee ngachamlāk kahai atam hitharan, Varivarāli nganaimeida, Varivarāli seihā sāda, thukmeida, kala ali nganaimeida, awui tui ithum thuklāk eina pāda Varivarāli samphangkhavai sāsa kaji hi hāngkhangaina. Ithum hi, hithāda okathuiwui technology hina reisang mamanglaga, hithāda YouTube channel li seihā kasā atam khuida khalei, Varivarāwui paokaphā hāshokda khalei hi sāphaphā kaji, sākhanganao maningmana. Ithum thuklāk eina, ithum ngasharlāk eina, serious sālāk eina khuilaga Varivarāli seihā kasā atam khuilāksa kaji hi hāngngai. Arui ina seihā masāranglaga, seihā kasāwui points akha khani ina hāngshoka. Arui YouTube channel li seihā sākhavai nganāda khalei, yangda khalei, ithum saikorana loudspeaker shohailaga, kachichāwui wuklung eina ithum seihā sāngarumkhavai sāsa. Ina prayer items bing chi hāngkashok tharan, ithum seihā sāngarumsa. Nathumna pamda khalei apam chiwui eina ningli mik ngamilaga ili ngasoda seihā sārummilu. Kala ina akhon shokta ithum saikorawui vang seihā sāsa kaji hāngkhangaina. Reikapta, rimeikapta, first point sāda ithum Varivarāli ningkashi misa, Varivarāli masot misa. Kachāng phangā tharuk kazāt kashi hina mi thingnam thingthing thisanghaira. Kala kazāt positive confirm sākahai thang kachida mataisangda khaleina. Chiwui alungli na ili kala kashi masamphangngasakla, Varivarāna arui rāshungda yangsangkhami chiwui vang, nganaomida khalei chiwui vang, Varivarāli ningkashi misa. Ithumli thangkhanida kashak kazā mavāngasakmana. Kakazā kakhanangwui eina ithumli kala kashi masamphangngasakmana. Varivarāli reikapta ningkashi misa. Kakhaneli, mikumo khipākha kashung kahai morei maleimana kaji mangavāmana. Thang kachida, mi khayip kachida ithum morei sāya. Chiwui vang eina kakhaneli ithumwui morei hāngphakta, ichaklada ning ngateilaga Varivarāli hosangkhuisa. Ithumwui wuklungli Varivarāna control sāmiranu. Kakathumali, COVID-19 kazāt hi thaklāk eina Varivarana awui atam chi khuirāmida, okathui hiwui eina khuishokmi khavai seihā sāsa. Kazātwui ari hi phāshokshap khavai okathuiwui scientist, doctor bingwui vang seihā sāmisa. Kala khamateli ithum COVID-19 na sāzakahaiya, kazāt patkahaiya patients, kakazānaobingwui vang ithum thaklāk eina kharai kavān samphang khavai seihā sāmisa. Kala COVID-19 kazāt hi eina thikahaiya shimkhurbingwui vang seihā sāmisa. Kala kaphangāli, aja ngaleiwui, yurwui, society bingwui, kathānabingwui vang ithum seihā sāmisa. Hikathā kachot kachāng samkaphang atam hili thaichāngda khalei, kasak kapai samphangda khalei saikorali yangsangmishap khavai ithum athumwui vang pomisa. Kala naomeikapta city li pamda khaleibingna ramshong mai ngareiungda, na iwui local church wui vang kala ramwui vang seihā sāmisa. Avāva shimkhurwui vang seihā sāmisa. Kala ramli pamda khalei shimkhurbingna city li pamda khalei nawui yaonao, nawui ramnao, nawui shimkhurwui vang seihā sāmisa. Ithum seihā masāchaoranglaga, ina Bible verse akha khani pāshoklaga seihā sāngarum khavai sāsa. Laa mashing 91, tuichā 9 eina thuilaga 11 eina pāngarumsa. Tuichā 9, khikhalajila Proholi nana nawui ngayin khavai sāhaoda, chuikhamataiya nawui pam sāhaoda. Verse 10, nawui tungli makaphā marātāmara, shimkhurli kalāshat marāmara. Verse 11, kaja nawui kazat pam saikorali mayonmi khavai awui kazingraoli kasora. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Bible verse hi ithum saikorawui vang ngasāser khavai sāsa, seihā sāsa. Okathui kazingram kasā Akhava Varivarā, okathuila kazingramla kala chiwui alungli leida khalei shiri shirā, thingnā rahā, wan shivar, aga agai, mikumo ithum chāngchāngda nawui pānthemna, nana semkakhuina, nana sākakhuina. Avā Varivarā, aja okathui huptana ngachee ngachamlāk kahaiya COVID-19 coronavirus hili ngacheeda, Proho, nali ngakaoda khalei kavao khon kashāmilu, Proho Varivarā. COVID-19 kazāt hiva nawui control li khaleina. Kha, Proho, nali masamphangla manglā shimānhaiakha, kachiwui malung kharing, ning kakharik, khamashar leihaowa. Proho, arui atam hitharan Hyderabad li leida khalei Tangkhulnao miphu kachivali, Proho, nana aming eina holaga, aming eina singlaga, na kali leikhala da ngathinglaga, nawui Manglā Kathara china kasāzamilāklu. Proho Varivarā, khulo mashanmilu. Proho Varivarā, nali ningshida malāngmana. Okathui, na hiyākha khanang chotda khalei atam hitharan, Tangkhulnaoli nana kapangkhuida, Proho, Hikathā kala kashiwui eina makarmiya. Proho Varivara, kharāla marāzāranu. Naodala, aruila, Proho, makazā ngasakmilu. Kazāt chiwui eina makarmilāklu, Proho. Aja Tangkhulnao kayākhana zākhavai mangkhavai maleila thihaipaishina da, tolop masamphangla kali anga yangkhuira khala da, Proho Varivara, zatda khalei atam hitharan, Proho, nava ithumwui ngachonmina. Proho nana ithumli khangachonmilu, khayangsangmilu kaji hi ithumwui seihā ko. Proho, ithumwui ningkashi, ithumwui masot nali mida lei. Proho, mikumo sāhaida khipākha morei makaphung maleimana. Ithumwui morei, ithumna sāyon sālāng kahai, arui kachichāwui wuklung kapeo zanglaga, nali ning ngateida khalei khavao khon kashāmilu, Proho Varivara. Nana Calvary Cross tungli thimilaga longtāmi kahai ashee chi ithum saikorawui yarla zangphalunga. Proho, Hyderabad li pamda khalei Tangkhulnaobingwui yarla zangphalunga da maishālāk eina nali ngakaoda poda lei. Hyderabad li pamda khalei Tangkhulnao mang maningmana. Tangkhulnao ithum saikorawui yar zanglākda lei. Kalumashanmida kapheomilu, Avā Varivara. Khanong khare, khanong khamachuda, doctor bingwui ngachaili doctor chi nalāka, Proho Varivara. Calvary Hospital li ithum rāda lei. Calvary Cross tungwui pheizingli ithum rāda lei. Nawui ashee chi ithumli ngayirormida, kazāt kashi, masi makathar chinala ithumli masāzāranu. Manglāwui kazāt, phasāwui kazāt, ningwui kazāt, kharai khavān samphang ngasakmilu. Proho Varivara, ningshishi haira. Ithumwui morei nana pheomi haira kaji shitkasang kachihān leichaowa. COVID-19 thaklāk eina okathui hiwui eina Proho khuishokmihaolu. Ngachee ngacham haira. Hiwui vang eina research sāda khalei doctor bing, scientist bingli nana thammet sangmilaga, Proho athumli mirak ngasakmida, athumli chitheimilāklu. Athumna matheirarla phāzada khalei atam hitharan, nawui mik khamathing chi zangmida, thaklāk eina ari hi phāshoklaga, thaklāk eina kazāda khalei, khanangda khaleibing hila kharai khavān samphangda, Proho Varivara, nali masotmiranu. Aja hikathā COVID-19 mimao kazāt samkaphang eina mi thingthing nali phākakhui, nali samkaphang atam ngasāngasakmilāklu kaji hi ithumwui seihālāka, Proho Varivara. Shimshong pamda khalei, Proho, innocent sālāk kahaiya avā avā, athumli Proho Varivara, ningwui kazāt, khangacheewui kazāt eina, Proho, kayāng mashoklengla, ningwui kazāt kazātlaga, khangacheewui kazāt kazālaga leida khalei athumli encourage sāmilu. Proho, nali samphangda ning chingrihaI ngasakmilu. Hikathā atam eina ithumwui leikashiwui kharar machat ngasakmihailu. Kha mataimeida leishi manolāk eina, Proho, leikashi chi, kharar chi masāmida, phap katākhawui lungli Tangkhul khokkha ningkha sālaga okthei ngasakmilu. Hikathā atamli, Proho, nali phākhuikahai machila, makaphā chipi chiwui khutlai sālaga, khamang kazāli, ari arai kashaili, khamathang khamarangli akachang sāda khalei, moreili akachang sāda khalei athumbingli, Proho Varivara, nana hokhuimilu. Arui atam hi changli nawui Manglā Kathara china sāzamilu kaji hi ithumwui seihāna, Proho Varivara. Ithumli phaptāngasakmilu. Proho, ithumwui kaphaning eina masāngasakmilu. Nawui Manglā Kathara china ithum mi avāvawui wuklung control sāmida, Proho Varivara, nawui kaphaning eina zatngasakmilu. Proho Varivara, ningshishi haira. Ithumwui mavākashung, mavākapai kayākha leisālala, Proho Varivara, nana ungshung vāshung chipenmilu. Ithumli phasā khamathā milu. Ning khamathing milu. Thangkhamei awor ngarumsangmilu. India wui Prime Minister kathānabing, okathui kathānabing, Proho nana athumli thammet sangmilu. Khangazan chotda khaleibingli, ngaleiwui, country wui lan hikathā hili ngachonmi khangazanbingli ngachonlaga, apong khamathāli shichinshap khavai pangshap milu. Proho Varivara, na khaleiwui vang ithum ringphāya. Nali masotmida lei, ningkashi mida lei. Aruila, akhamala, khanaowa eina tangda, nawui ngayurkhami, masokhami chiwui alungli, Proho ithumli chingri haingasakmilu. Okathui kazāt kashi saikora chiwui einala makarmilu kaji ithumwui seihāna. Proho Varivara, Hyderabad church member saikora, arui ngazin atam hitharan napāngmayāli horsangluishitda lei. Nana singmilu, nana sāvaimilu, nana matuimilu, nana thānmilu, nana remilu. Saikora hi Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, Manglā Kathara Varivarawui ming singlaga, ithumwui mirin atam napāngmayāli horsangluishitda lei. Proho Varivara, nana sāvaimilu, nana singmilu. Amen. Amen. Makup chaorunglaga, ina hili kachishat akha sāuke. Ara, ithumwui atam hi yanglaga, situation na mamathāthu kida, ithumwui seihā kasā atam, every Tuesday kala every Thursday, ithumna seihā kasā atam pung 8li khuida khalei hi, aja wui eina thuilaga, chithākha rārāda khalei Tuesday wui eina haophoklaga pung 5, 5 PM wui eina haophok haora kaji hi yarui saikorali vao malāng khami kasāna. Nathum saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu, mangphāmeisersa.